Yaphar khulumbaidi. Bumung announce khainai aphuru norok hapdi. Hapdi khe. Rok bangmani. Hello guys, tabuk kaisung kaisa program o thang tongo, traditional kanlaijak borok khai, ang khai kanjakya ta bohong chara phalo, hade phalna bagbo. Eko program suru se wngkha, chwng khai tabuk se phai sok paio. Eko. Cha. Bagwi de ro bo, nagana de bagwi ro. Ai dai chwngbo kaisa bima lanai. Ba. Tari phe, tari phe. Bago. Borok bangmani. Ui, kagoj rok bo khaio, ui. Kagoj rok bo khaio. Video do na photo? Ui. Video calling, video calling. Video calling, video. Ladi, abono. Ata phol thokya. I hate ata phol. I don't like. Nai nwng sai phai. DM rok sokpaijak, hwnkhe video rok, vlog ni video rok sokpaikha, obo khe video bwchai kok sai tongnai hwnkhe. Yellow colour chumjak, SDM ni ta hwnkhe borok phaio tini program khaina bagwi, hwnkhe oro civil bo choli tongo, hwnkhe chwng tabuk khe borokno borom rwnai ta. Hwnkhe kisa chikonsa risa rok, risa bai wngkha khainai. Hwnkhe nai tongdi norok, kisa chajagwi tongkha khe like, share khai rwdi. Tini no first time risa rwna naio kotor rokno, ang risa rok ma riya kho ta hwnkhe, waisa phano omo hai rok khaijakya program rogo bo thangjaya hwnkhe ma riya. Tini no first time rwna naio, hwnkhe chini BU office o phaio, hwnkhe ba borok program khaio, hwnkhe chwng wngkha rwlaina nai tongkha tei eko, DM sir no risa kaisa rwui khulum laikha, hwnkhe norok tini ni video rok kisa phano chajagwi tongkha hwnkhe like, share khai rwdi tei comment bo khai sadi bahai wngkha, hwnkhe obo hwnkhe bai rwnai borokno hwnkhe ang khe lachiwi se kharma bai kaisa rwkhaino, hwnkhe borok khe rwlai tongkha ta hwnkhe ang khe achugwi tongphaikha. Sorry, DCM sir no, Deepak Chandra sir no. Hwnkhe tabuk chwng tini o pandano salai gari do, chwng tabuk o candle no sogwi chwng kok lai nai. Yapak khode do. Yak, yak, ni thangha. Tani. Khai pe, khai pe. Asok khai pe. Moja. Tahai. Yak. Toni nukero. Jibon khaya hai. Amen. Nwng je jaga tong, photo joto. Tabuk yakho. Sogwi achuk laikha. এখানে আজকে অনুষ্ঠানে উপস্থিত আপনাদের সকলকে আমি নমস্কার জানাই। আজকে এই ডিএচইউডা ক্যাম্পের মধ্যে উপস্থিত রয়েছেন, এই আজকের ইনোগ্রেটর হিসেবে রয়েছেন আমাদের শ্রী বিমল কান্তি চাকমা স্যার, উনি হচ্ছেন কি honourable MDC, Karamchara constituency, এবং সঙ্গে রয়েছেন চিফ গেস্ট হিসেবে ধীরেন্দ্র দেববর্মা মহোদয়, উনি হচ্ছেন আমাদের টিটিএডিসি এবং honourable MDC, Hemchara Kochuchara constituency, এবং সঙ্গে Kagoj rok bakha tabuk hinkhe program rok paibai hinkhe income khainai rokno income rok income certificate rok khaio hinkhe tei ST PRC rok joto kagoj khlaio borok kotor rok joto phaibaijak hinkhe khlai laikha ta kagoj khlaiwi waisano loge loge bagwi rwkha ta borok eko hinkhe eko tabuk khai eko announce khaio Aadhaar eko nai rok. Bung announce khainai aphuru norok hapdi. Abdi khe ek logi norok joto ahai khe phaikha hwnkhe jara Aadhaar bunai ba je chini sir song je soi rinai Aadhaar document no check khlainai bini borokni osubida wngo. Norok kisa baire thangdi tabuk aste aste. Eko DM rok, eko rok, video rok thanglai kha borok bo, hwnkhe chwng bo thanglai sinai. Malai thek kwrwi. Lama o phai sok pai lai kha. Watwi bangmani. Doctor sasong sapong, Biswajit chung, oham dugano. Sa go, hwnwi tama ba sana. Phutung magana nana hine phaimani nengri. Borok bangmani o ser nogo hingke chwngai. O yathik saka hinui ongkhorlai phaikha kisa berai gana hinui. Wngko MLA rok phaikhe je bagna phung khe ba. MLA se phaiya ko. Longtrai se kadrop pho MLA. Hingkai tabuk khai chwng kisa naisinglai tongo. Chwng khe SK para o. Kwbangma tongo dol. Asta borok bangmani, bangmani. Borok bangmani. Chak gilaya. Oro dek tongo. Oh, harpek, harpek, harpek. Harpek phutung nana bagwi borok bangmani. Aro kaisa tongo. Devi Koina sokna le. Devi Koina. Devi Koina rukuni. Bango.